Пионерия сүүс сыынаана бу бэйэм коллекциябын аҕаллым. Эһигиннигите бу самый былыргы бу 1944 сыллаахха таххабыт будь готов диэн. Уонна ону таһынан бион аҕыс сыллаахха таххабыт бу пионерия үс студены үһүөннэрэ бааллар. Ону таһынан бу пионерия значоктара бу Сима бэлэм буо хаһыат бион алтын эһэтэ ыһыллардаата уонна бу Сима Сергеев бирииһин значоктара Сима Герой пионер Сима Сергеев бирииһин значоктара. Биһи тэрилтэбит туһунан кылгастык эттэхпитинэ, биһи тэрилтэбит урут пионерскай организациялар бааллар этэ, бары үлэлииллэр этэ. Онтон 1997 сыллаахха биһи оскуолабытыгар Петр Васильевич Божедонов халайааччытынан биһи оскуолата Сима Сергеев аатынан пионерскай организация хаттаан тэриллибитэ. Оччолорго кини аата Сыккыс диэн оҕо тэрилтэтэ буолбута. Күн билиҥнээҥи ыла Сыккыс оҕо тэрилтэтэ үлэлии олорор. Сыккыс оҕо тэрилтэтигэр биһиэхэ билигин 37 оҕолоохпут. 37 оҕолоохпут. Пионерия диэн баар. Пионерия олох элбэххэ үчүгэйгэ үөрэтэр. Биһи оҕолорбут хас күн аайы пионерскай хаалтыстарын оскуолалары кэтэ сылдьаллар. Саас күһүн туос операция үлэлииллэр. Билигин саас Тимуровскай үлэлэнэн таххыахтара. Дин уба. Тахсалар уонна туох диэхпин баҕарабын. Сима Сергеев туһунан хордарыгар ырыаларын ыллыыллар. Наар, баттагыба.